Hello, muntin gamtin a um Kuki nam ka nam mite, ka ngailutna le ka jana sangpen kahin peuve. Tunin YouTube Kuki nampi a dinga nampi media inei u hiche mangcha in nabonchauvin Chavang Kut chibai kahin peuvin ahi. Tunia hi ka lungthima um sei ding a ka deisah umtah khat chu hile, Kut chungchang thu hi phachompi jong nasei tauvin. Kut iti tenga hile nikho khat phat khat Pathen thangvahna, ahilouleh Pathen lhaina nikho, chule tahsa le lhagao a kisuhhal nikho inei u chu pao gila Kut ahin, chuchu festival ahin. Kut iti tengle Mim Kut jong aumin, eiho Thadou Kuki speaking a dinga chun. Chule Chavang Kut jong inei uvin. Chuchung chonin jong Alu Kut jong athan aumin, Lengthei Kut jong aumin, Malcha Kut jong hiti chun tampi aumtan. Tunia Kut iti tengle Kut aman dan kibah ho jong isei tauvin, mun chom mun chom ahin akikhetna neocha cha aumin hijongle apipen chu ahile phatthei aboh pau Pathen thangvahna nikho ana man u chu hiche chu Kut ahi e. Hijeh chun tutu hin Chavang ahung lhun toh kilhonin muntina Chavang Kut imang uvin, Chavang laiya an thah lhun hiche muchi chi vo ho Pathen in phatthei eibohpi uva, ga kitup tah a eikhop tupsah pau Pathen lhaina nikho, thangvahna nikho ana kiman chu Chavang Kut ahin. Ahinla phat le nikho hung chen tun Chavang Kut iman dan u hi ajat chom deu deu tan. Tunin ka lungthima keima Mangcha Haokip, Gangpijang Kuki Cultural Troupe a chairman pan ka lungthima hung kilang chu Chavang Kut itiu hi meithal pum mei toh hin akibahna chomcha kahin seinom in ahi. Pum mei hi lekha akimu dungjuiyin China gam a ana kisem masapen e, gunpowder hi. Ahile phat le nikho che dungjuiyin lhumlam mikang te hon jong Industrial Revolution a konin thil manchah jat chom chom asem uvin meithal anei u hi gamdang toh akikhetnau aumin, hiche meithal thahatna vang chun gam tampi ana lokhum uve ti chu kichen tah in iheuvin ahi thusim a. Hiche bang chun eiho Kuki society a jong hem le thal dop hi angaitai ti chu ipu ipa ten kum 100 masangin Anglo Kuki War a ichenkhompi thinglhang mi henlang phaicham mi hijongle meithal ana neipouvin, eiho hin thihnang kisemthu ina neiuvin, hiche ina nei jeh u chun ihansanna u chu jat chomin. Hijeh chun igalbol dan u jong thangkam a ahiloule jat chom chom chempong tingcha henlang thalpi hijongle iman chung chon uva meithal ina nei u chun nasatah a advance na eina peuvin. Chun tuni kho hin i society sung u ivet a hile meithal kidop khel hin eiho le eiho along eila nga ngan, igalmi tha sangin ei le ei kithau, milun, milal, milen tah, mithupi tah, eikithau, manchah thei tah tah eikithau hi eiho le eiho ithal uvin eila ngat phat in tampi ithilo tauve. Tunin hiche meithal tabanga chu i Chavang Kut u jong hi nang le ken meithal mo thanop mana, thangtom man, lunghan man ama thal dop in nampi a dinga phachom aso lou banga chun Chavang Kut itile sum le pai holna ding ham, ahiloule vote campaign na ding ham a Chavang Kut man kiti hi thal longin eilang angat jeh in tuni khon i Chavang Kut u jong hi asuhsah um be talouvin, kingolsahna lungthim, nungah gollhang adeidei a kisahna nikho dan chun alengdoh tan, meithal in eiho lang angat tabang chu i Chavang Kut hi tabang hi kamudoh khat aum jeh chun tuni khon Chavang Kut mang ding jouse chun ipi jeh a kimang ham ti pa hi igel thupi ngai in, hinge kichep gol se lang henlang sum le pai mu ding jong le ajeh khat chu um nai ahinla, a Chavang Kut a true spirit chun hiche chu i Chavang Kut bol uva hi apohdoh jou ding hinam hilou ham ti pa hi gel puma ibol diuvin ikitem uvin ahi. Khuti loule i Chavang Kut hi eiho in manlu tah chu manmoi kisodoh diu ahi khah jeh in tunin ka nam mipite koma katemna chu i meithal dop uvin eiho lang ngat tabanga Chavang Kut thanom tah le loupi tah a iman pau hin nam sunga ase lang ngana kisena ahung um ahile hiche chu ipi aphatchomna um am? Hijeh chun lamkai kigong ho ahiloule lamkai hitabang kut man ding gong hon i kut doi le tup chu ipi ham? Hiche a kona khangthah in ipi aphatchompi thei dem ti ho gelkhoh louva, kut imoh mana mi thanopna ding, mi kititna ding tia kut bol maimai vang chu ahithei chan in Gangpijang tukhanga dinga Chavang Kut mei banga kilahdohna khomite in kanam mite koma kataona u hi, kut hi inampiu chondana kona Pathen loupina kut iman uva, khangthahte hon khangluite chonna ikilahsonnau ahia, nunkho khankho kikhankhomna kut ahi ding hi ideiuvin ahi. Hiche chu tunia kahin seinom ahin, ngaidan jat chom chom jong um ding ahi, ahinla phatah in gel un, ikut che dan a trend hi ivet ahile, Miss kut kilhenna maimai toh, ahiloule nikho khat a hitobanga lasa ho vetna dinga ju dona ao dom dom a, hitobang lungthim inei laiseuva chu ithal long un eiho lang angat tobang ahi ti chu tuni hin kalungthim a aumin ahi jeh a chu, amun muna tuni khoa jong kut mang aume. Chule kut a lha hon jong hiche phatah a igel phat uva, inampiu nang le ken ikisem phat loule koiham ihung sem phatpi dingu. Hiche gel puma chu ikut u jong hi iheitoh u angai e. State level jengin jong kut hi hei dih angai e. Achengna ngai ngai a chesah ding pa hi ideipouvin ahi. Gangpijang khomiten jong theitop chanin pan kala nomuvin ahi. Kut ichondan dungjuiuva, bu neocha cha sa chon le khandan chom chom tho ding hi state level kut in aboipi ngapcha louva jongle Gangpijang te na neitep uva le keihon jong just one nikhat cha hijongle display bolna dinga wholeheartedly pan kalah thei diu ahi. Hiche chu kahin temnau ahi. Seikhel seival kingaidam ute, kakipah uve, damsel un.